Sopite ho na dam jing u hinam? Pathen lungset in kei le ka insung mite ho ka dam silsel nave. Chule, amasan damna hinkho le phat phai peh jal uvin Pathen thangvahna kahin pe nahi. Tuni video kahin sem lona hi hiche ahi. Jani khat vini chun in thah kalut tauve ti thu ahilou le, video kahin sem in ahile, khat le ni chun comment a, nangma in tahtah hitam ti chu nan sei uvin. Chuchu donbutna kahin nei got ahin, keima in tahtah ahitai ti chu kahin donbut nomna ahin. Chule achet achai chu ken, achaina lam le hin sei nang kating, hin sei sau jep leng, Pathen in gal um ding ana het hitan tin. Hijeh chun, 2022 in hiche Lamka mun hi in lhut tan. Hiche in lhutna hin, Thingkangphai kalhung masapen in, Thingkangphai a jong chun, kei jong nom kasa in ahinla, Thingkangphai a hin, ka umna in chu ana teh jep in. Kei chu kanu le kapa toh umkhom nom kahin, ajeh chu mi upa kahi jeh in. Kanu le kapa toh ka umkhom a, kachate ho toh kahung hile, in chu neokhat ati jep phat chun, mun dang hi in bhara kahol le, in lu, in sana umna ding kahol le, aum jou pon. Chulai tah chun Pathen thilgon jong hin tin, hiche lai khotol haosapi le haosapu ti chu, Lajangphai haosapi le haosapu hin ngailutna neitah in, hilai mun a hin hung cheng in ti chun eina kou lhon in. Tu ka umna in hi, in san dinga ana sah lhon. In san dinga asah lhon lah a dinga, kana umnau mun chu alenpen a ana koi u. Hiche mun a chun ei polut uvin haosate in, haosapi le haosapu in adih in. Hichun kei kahung ding phat chun akham kham in in ho jong latrine bathroom ipi ho in asuhtup peh uvin. Ngaichatna neitah le, ngailutna neitah le, homtho tah in hiche Lajangphai mun a hin eina puilut lhon in, haosapi le haosapu in. Chua chun, kum ni ho hi in luman cheng khat jong la louvin, hiti chun haosapi le haosapun in koi uvin. In luman lah ma lah lah, kanu hi khatvei jong chu haosapi in akouvin, kanu na seina a chun haosapi in, "Navat um am, kiphat lam hin, avat ho jouse nasei diu ahi," ti chun kanu koma hin asei in ahile, kanu in, ken jong kadonbut in, "Pathen lungset in keiho avat umpoi, ninglhing tah in ka um nave," kati e ti chu. Kasei lona chu, ichan geiya chu haosapi le haosapu ngailutna hi kachan ahi, chuchu Pathen a kon ahi, ti hi kaseidoh nom ahin. Hichea chun, hiche ka umna vel lah hi haosapi le haosapu hin ajoh ji lhon ahin. Hiche ajoh ji lhon chu, ti chu, ipi ham, fita ho na, inchi tape sao tah tah ho khun kai ji un tin le, amun hi chulai hi plot khat hilai hi ti ho ate ji le, kanu le kapa ding chu kaga ngaito na hile, lungmong lou ding a ti chu, mi in a kium chu lungmong jou lou ding ti ho bang chu kagel in ahile, nom kasa pon. Achule, ipi ham, kalunga hi ken jong in hi kathum jing ahin, Pathen koma taona a jong. Ajeh chu kanu le kapa in akin chonna lhon in ajoh lhon a, acha kei ijan lhon ahin. Chu kagel le in neilou beh a kanu le kapa kapempi lele ti ding ham ahilou le, mi in a kaumpi lele chu, kei le kajinu Kimi dinga jong nomlou chan ahin. Hijeh chun Pathen koma in hi kana thum in. Ahinla nang le kei, ipi ham, ihet bang uva chu ei in mun khat ga lamdoh jing kiti chu Lamka mun a thil hahsa ahin. Hijeh chun phat chomkhat pi hi haosate lungsetna jal in in luman la lou ben eikoi u ahile. Chua chun anom dom nan hijongle, in mun chu ahin joh ji teng ule, kanu le kapa lungmon jou lou ding dan ho chu kangaito na hile nom kasa pon. Hichun, nikhat hi kei le kajinu hi kakihou mat lhon in taona thu in, in mun hi la ta hite, ti chu ahin. Sum le pai dinmun kihahsa jongle, hiche hi ol tah a haosapi le haosapu, kapi le kapu, lungsetna le ngailutna ichan pat uva hi, ikisei uva ol tah a isah thei u ham ti chu. Hichu kei le kajinu hin kasei lhah lhon a cha chu. Chini bongnoi kakichoi lhon a, haosapi le haosapu koma hi, nakhoa neichensah lhon hi kalung amongin, kanu le kapa jong alung amongin, keiho jong nom kasauvin, hichun hoimalha kangai tapouve, nagel thei lhon a ahile chun, oltah a kakipeh dingin in hi neipe tan ti chu, neipe tauvin ti chu kaga thum ahin. Hia chun, haosapi le haosapu ngailutna le lungsetna Pathen in eichan lhon jeh chun, amani jong ada lhon pon, hiti chun kahung kihou man un ahile, hithei ding ahi ati phat chun keiho a dingin aumdoh tan. Hia chun haosapu tah ahungin, in mun hi ahung tein, cho jouse chu eijihpeh in. Ahile, hiti chun aum tan, in chu keiho a ahi phat chun lungmon aum tai. Hichun kan kisah, kan kisah, kan kisah uvin, akham kham chun, ijat ham khat tah chu kasadoh tauve. Chea hin, in mun hi keiho a ahi phat chun, ipi ham, amongin jong kum khat kum ni kah hin chapang ho jong hi Pathen lungset in ahung khang tauvin ahile, in amahon in loman dinga alen tah ana sah u vang chun keiho chu katih chet tauvin. Hichu kati phat u chun in thah sah ding ti hi lunggel kanei u ahin. Kei hi kalungtheng in atheng theng a sei dingin, hiche in mun man jong hi, lakh 1 um chu na. Khat ho hi kabat nalai ahin. Kisei jing hen lang hile, hiche in mun man ho hi, midang koma joh ahile chun a in jong um ahin, 10 val ati ding ahi na, Lamka muna sei dinga chu ahinla. Amani in chuchat lom lom hi hijongle tin, ijat ham khat tah hi, eikimpi lhon in na. Akeh khat ho pi lhon in akhoh poi, kei chun, 10 val a kajoh u hi, hijongle, nga in kilah in, eitin. Hiche phat chun nga chun kakihou lha tauve. Abana hin, in mun chu aneo jeh chun achunga hiche, transformer umna lampa hi, hiche pa hi lah be ding ti chu kagel kit lhon in kaga che lhon in, lakh 3 langa joh u ahin. Hijong chu lakh 1 kapeh ding e, hepu hepi kaga tin. Hiti chun lakh 1 chu kakichoi in, hiti chun, ipi ham, hilai mun ding chu, khulang pa kasuhlheng nailou vang chun, hilai mun ding chu, hiti chun lakh 1 in kakichai kit un, amun mong mong hi lakh 6 in kakilah in. Ti chu Lamka sunga dinga chu ipi ham, man beicha a, in jaona pumpum a, hiti hi, haosapi le haosapu in eingailutna jal a eipeh hi, hiche in hi, nangho a mong mong hitam tia eidong ho koma chu, ahitai, chule ngailut jal a, chule katohna mun ti chu haosapi le haosapu hi, houin a jong chairman atuh ahin, haosapu hin. Hijeh chun, ama ngailutna, amaho te, haosate ngailutna jal a chu, hiche in mun hi man beicha eipeh uva, kakilah lhon, kakilah u ahitai ti chu, kahin seidoh ahi henlang. Mabana hin, in hi, hiche hi pembuh dinga kagel u le, amongin, pembuh malah lah akhom ho jong hi khingthing ngan ana hi jeh chun sangtah tah ma ana hile, kimoh sah sah theilou hi phat in phat tah a keini joh khop te ahi kasah lhon ahitan. Abana hin jani, chun foundation inpi kaphit nau pa chu inpi chu foundation akipan in taonan kikom u hitin Pathen in phasah hi ahile hiche in jong hi, kan sahdoh kit a, ikipa khom diu ti jong hi kalunga kagel in. Hiche in hi ahile, kakoma kapupa khat kathinsu sah in, taona khat in kalhang tauvin. Amavang pembuh dinga kisa ahi jeh chun, hiti chun neochan kibol jongle, Pathen in pha asah ahi a, damna eipeh a, hiche inpi khu jania foundation kipan ahin. Hiche khu kan chai chai le vang, Pathen in pha asah ahi ahile, mi hin kachena ho hin kavet ahile, damdohna maicham ti ho jong hi asem jin. Kei jong hi inam mite ihet bang uva, hatah a dammo kana hi jeh hin. Hitia Pathen in kahinkho ahin kiledoh sah kitna ahin, kagel a kangaito ahile chun. Hiche jong hi maicham khat kisemna ti jong kalunga kagel ahin. In hin sao hitin, taonan pang utin, in sah chai lam u le, in lutna jong, ahilou le, in lopna jong hintin, hitabanga Pathen kahinkho kiledoh sahna le, kadamdohna maicham jong hintin, kaile kom in, hiche in ahin, kalunggel kati hena, lunggel hi kei lungtheng kahi jeh chun Pathen in damna eina peh uva, kalunggel eihetpi ahile, sound system jong kilan tin, lentah khat in, ipi ti dola hita hi kahung um a ipi ti ham ti ho, chu jouse hi hung kibol intin, lentah khat na, in lopna, in lutna kin khat nei a, cha chu ken jong, Zion khopi hi dingpuma kipah tah a kasah ding na. Phat khat laiya Zion khopi hi lupmuna kana sem a, lupmuna, hita chu kana mauna a, chomkhat jouva, toumuna kan khum a, toumuna phat ijat ham khat hi kan sah a, tua hi Pathen in dingpuma eisah sah ahitan, hiche hi kipana maicham tia jong sei a, chule, keihon Lamka muna in kanei u chu kipana jal a, ipi ham taona khat a thinsu ding, chua chu lentah khat a la jong sah ding ti ho hi kalunga kagel ahi ti chu. In mun hi keiho ahitai, chule hiche kalunggel a um e ti ho chu, neokhat kahin sei ahin, tulai hi in kaphet u le, in ma hi masang kaumna lhon toh te dingin kaneo chacha ahi toh ahile, in athemthem bol ding tampi um jeh hin, YouTube jong deibang in ahung ki, ipi ham, heng jing thei pon, chule ahung kivetsah jou pon, tuchan a jong hi kanatohna von a hi, hitia hi um nalai kahin, kiseimo tah in kaum in, kagel ji le, abang le halnan kadim jin ajeh chu, kei tabang khat thi ding sa khat tunia, in kasah a, kalhei le a, thil ho kagachoh a, ahilouleh mistri ho toh kakihou a, hiti kabol ho kagel kangaito ji chu, athah thah in katha hi sem thah in aumin, tunia mi pakhat kahina, mi ji khat kahina, ahilouleh mi cha khat kahina a, kanu le kapa dinga jong, kaji kacha dinga jong lungmonna khat a, in ho bang kagasah ho bang kagel ahile halnan kadimin, hichu kakipana ho hi, hichu ho hin katha eipeh ahin, hichu chu kakipana chu Pathen a kon ahin, kipana tah lunggel a kanei hi, Jesun eipeh e, leiset kipana sanga lenjo, van kipana kanei tai ti lasemtun asei bangin kei jong kahinkho kiledohsah le, hitabang lunggel ngaitona neisah, eineisah ahi, Pathen ahi jeh in avel vel in Pathen thangvahna kapen, chule nangho jouse taona hi kigoma tunia hi, nasopi pau hi hung dingdoh kahin na, taona cheto ding phattheina hung suh ding ahi ti ahin. Mi tamtah taona kadongin kadammo hin, chuchun taona ho jouse chetouvin phattheina hung suh kumin tunin, leichung chon dinga jong koiman ana gel talou pa chu tunin in kasa e, na, Thangchan in kasa e. Ti ho bang kaga ngaito ahile, O Pathen, iti kidan hitam, kachunga thil lhung, kachunga nathu lhung hi ichan geiya loupi hitam ti ho kagel jin, kei jong kakipah ji e. Ipi hijongle, ilungmit a igaldot u chu, in ilut diu pa chu hijeh in taona hatah in pang u hitin, Pathen in isah chai sah uva, chuni teng chule, hiche sanga jong, koi koi in eikithopi a, koi koi chun kachunga pan alah ham ti ho jong hi, hiche nikho le chun, speaker kilai intin, sound system kilai intin, hiche nikho le chun kei jong lungchim tah a, kei jong kaseina phat, Pathen in eipe nante ti kakinemin, chule, hiche YouTube channel a eijui jing ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, atum beh in na, nangho jouse chunga kipa thu kaseiyin, taona neikop ding jeh uvin jong kasei son kit in, damsel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin, mangpha.